Number second টাইমে আপনি যখন ফোন করছিলেন, তখন আপনার মনে কইছে, "স্যার বাইরে হয়ে গেছে," কইতো। এটার আগে কইছেন আপনি, "স্যার আছে, ফোন একটু দূরে আছে।" কথার ভিতরে দুইটা টপিক করে লিখে আপনি। ব্যস্ত আছে আর কি, স্যার। আচ্ছা, তাহলে কথা কইতো কোন ব্যস্ত গিয়া? না, না, ঠিক আছে, আমি ফোন দিয়ে কথা বলতে চাই, বাস, আর কিছু তো কাজ নেই। আপনি আমার সঙ্গে কেন কথা বলতে চাই না? Chwng belai kheno kha khomna kok chini maya gwnang bubagra miya lai thangnai sanja jora horo. Amtwi hor no wngkha, lama kasui tonjak, gate kasui tonjak kha. Hinkhe ang a video footage no nukha, kwbangma news channel o nukha. Hinkhe norok o jaga picture norok nai naidi. Gwnadi bubagra khoroksa DM bai malaina thangmani, o DM ni bumung wngkha Rohit Kant, bo wngkha Gomati district ni DM. Bubagra bo urgent bo bai malainani kok salainani thangmani, hinkhe pass riliya, kasui tonijak kha. Chini bubagrano jotono borom khlai, respect khlaio, phiyaba o takhuk bo tamni bagwi bo chini bubagrano lama se riliya, thangnani lama phaina se bono jora riliya, sep riliya. Mane bo sak sakno kotor da uansuk kha, na bubagrano aswk da chajakya kwlai khna, na chini Debbarma bukung bara ba amtwi hinwi bo chajakya kwlai khna. Tamni hinkhe tabuk sana thangkha hwnkha khe Chakma rok bo chini je community no kwlaio, chini 12 jati dopha no kwlaio, chini 19 jati dopha no kwlaio hinkhe bo hinkhe tamni bagwi ma dophano hamjakya wngma kwlai khna. Abono lukurok uansukthai kwlaio o jorao. Belai kheno serious o koktwma norok mansak share khlaidi. Jeno a je takhuk Rohit Kanti Jamatia ni thani o koktwno sogwina twi. Bo uansukthun bubagra, chini hani bubagra, bono Tripurani CM, chini Sir Manik Saha porjonto bono kok salaina hinkhe jora ma rwo. Je kunu borok bubagrano borom khlai, bo hinkhe tini sak sakno kotor wngjagwi de, na bini pot kotor hwnwi de, bo tini omo hai khe lama riliya wngkhana, na keboni gas manwi de, na kebo da bono omo hai khe bono chini bubagrano lama ta rwdi, hamna ta rwdi hinwi sawi sikrimani bagwi de wngkhana. Norok tamo uansuk comment box thani comment khlai sadi. Aswkno hambai.